Oras ne'e seidauk iha enkontru semanál entre Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ne'ebé lidera terseiru órgaun soberanu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Ba kestaun ne'e, Parlamentu konsidera relasaun órgaun soberanu la di'ak, bele fó mós impaktu ba estabilidade polítika iha rai-laran. Tuir deputadu bankada Fretilin José Agostinho Somocho ba STL segunda ne'e iha Parlamentu katak, kona-ba asuntu ne'e to'o ohin loron seidauk restabelese enkontru semanál entre Primeiru-Ministru ho Prezidente Repúblika, nia parte la hatene. Ha'u la hatene, ha'u la hatene tanba saida, maibé nia mós hanesan obrigasaun ida husi Primeiru-Ministru. Sin. Maibé la'ós mós hanesan kondenatóriu ida kuandu o Primeiru-Ministru la bá. Situasaun reál maka baibain hanesan ita hotu hatene. A não ser que hanesan programa governu nian ka desizaun governu nian ne'ebé presiza ho antesedénsia fó hanoin ba Prezidente da Repúblika kona-ba lei sira para hanesan haree didi'ak maka veta ka promove. Mas se ida-ne'e la iha, com certeza ke ohin loron mós iha tempu kampaña, maibé hanesan nu'udar Primeiru-Ministru, órgaun ida ne'ebé hanesan lidera órgaun ezekutivu, com certeza ke iha obrigasaun ba Prezidente da Repúblika, pelumenus hato'o pontu situasaun a nivel nasionál, a nivel de seguransa, polítika, ba Señór Prezidente Repúblika. Nune'e mós Primeira Vise Parlamentu Nasionál Maria Angelina Sarmento katak, agora daudaun Primeiru-Ministru mós lisensa hodi hala'o atividade polítika. Ne'ebé ha'u hanoin agora períodu agora ne'e, Prezidente, oh, deskulpa, sin, Prezidente da Repúblika la iha reuniaun regulár ho Primeiru-Ministru, ne'e kestaun órgaun soberanu ida nian, sira ha'u hanoin iha rasik sira-nia pozisaun i argumentu tanba saida mak sira la iha reuniaun regulár. I ha'u lakohi atu tama to'o iha área segundu órgaun soberanu ho terseiru órgaun soberanu ho primeiru órgaun soberanu nia polítika. Guilhermina Franco, Jenice da Costa, STL News.